Хакасияның тиңіс талайларына пір иткен саблығ оолғы ибінзер нандыра айланды. Чирінең ол сағал ӧскелекке парыбысхан. Хакас аалында чалаас азых чӱгӱрчеткен Асхыстаң улуғ суғны кӧрбеен ол прай чуртазын талай флотына чарыт салған. Че кічіг чирі соон хаҷан даа ундутпаан. Позын Асхыс аймаандағы Казановка аалда чыып саларға чахаан. Аның туған-чағыны, ипчізі Гильда Михайловна пархазынаң хада паза Майнагашевтер роды аның халғанҷы чахиин толдырып, кремация соонаң Бронислав Семёнычтің сӧӧгін Хакасиязар самолёттығ читіргеннер. Хакас чонның саблығ оолғын Ағбандағы аэропортта правительство кізілері паза чааҷылар удурлааннар. Прай чуртап салған пасха чирлерде, прай чир чарыхта чӧрген. Кӧп талайларҷа, кӧп ниме кӧрген. Чиріне хаҷан даа сағынҷаң. Хайда-хайдар ол кізінің уғаа улуғ артығы полған ол. Ол син кізіні уғаа, пістің уғаа асхынах. А піс ам ӧрінчебіс, что ол пеер килген. Піс ағаа сыбыра ӧрінҷең полҷаңмыс, хаҷан ол пеер килзе аалап. Бронислав Майнагашевті халғанҷы чолына республикадағы культура туразында ӱдескеннер. Аның анын чоохтазарға кӧп кізі кил парған. Талай киреенде мындағ пӧзік чидіглерге читкен кізі Хакасияда, тиксі хазнада паза чоғыл. Ол 1949 чылда Ленинградтағы адмирал Нахимовтың адына пӧзік талай училищезін тоосхан. Істеніс чолын Алёша Попович ледоколда капитан полысчызы полып пастаан. Алтынзархы талай чолының пастых орынҷызы, СССР-ның ӧӧн талай инспекциязының устағҷызы, «Арктика» ледоколдың капитаны полған. Чон мында кӧп, толдыра чон килділер. Улуғлап. Олаңай чон кӧп мында. Пастых таа кізілер пар. Аннаңар сағынчам, Бронислав Семёнович андағ ла олаңай кізі полбаан. Кӧзідім ол піске полча. Аннаңар улуғ андағ хорадығ пістің Хакасия, хакас чонына чит парды. Аннаңар піс аны хаҷан даа ундубаспыс, сағынарбыс. Мин аны таныпчам кӧп чыл. Ӱгренгем Тихий океан талайдың училищезінде. Анаң соонаң командир полғам, разведывательный корабль, академиялар, прай ниме тоозыбысхам. И пістің пример хайди чоохтирға. Бронислав Семёнович полған минің алнымда. Чылтыс пістің полған. Контр-адмирал Бронислав Майнагашевті чахи хоостыра тӧреен-ӧскен аалында, Асхыс аймаандағы Казановка аалда чыып салғаннар.